Saluton mia kramiko, kiel fartas, saluton el tutom du mia kramiko, bonan vesperon mia kramiko, en mia lando mia kramiko, la lando de lando, la urbo Aceho, che urbo estas banda Aceho, la flagio estas aliu mia kramiko. Nun mi un mia sinjoro au la islamo skenario, jenama estas Tunku Muhammad, au Tunku Jemi. La firo povas intruas la multa da firo ka firo ĉi tie estas la islamo lernajunto. Hodiaŭ mi estas celebretas el la nastiĝis Maulidur Rasulullah Sallam. Aŭ mia prepato mia amiko estas la tre plej fama en la tuta mondo mia amiko estas la multa lando ne sur la Nizilando, ne sur la Arabu lando, ne sur la Ruso, Japanan, kaj Afriko, kaj la Usono, sed ankaŭ multa da urbo la tuta mondo havas celebretas estas la nastiĝis mia prepato mia Sallam. Mi kunya sinjoro jenama estas Tun Muhammad estas tre plej fama en mia urbo en Aceho ĉar en di Nizilando mi estas mia havas la tre plej havas la kial la konas la Dion tauhid ala syari wong tri dimiko do miko ne estas ne wahabio estas alus nama jemaah estas la konfas intras multai da popolo tamundo konfas la bonan de dan kon porfidi mia film di selar itu di selar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar.